Ah, merci. Tu es resté bloqué un long moment derrière les deux que tu as doublé toi. Ouais. Tu es resté bloqué un long moment derrière. Mais merci. Bah, de rien, ça t'a aidé, non? Pas vraiment? Ah oui, franchement oui, franchement vraiment. Il y a certains endroits où tu passais pas comme ça? Ouais. Arraché vers la fin de... Mais il y a toujours... il manque encore moyen, deux sessions, il manque les freins en vrai. Ouais. Les freins. Je peux faire encore mieux au niveau des freins, je le sais. Et encore, faut dire quand je freine, voilà, je ralentis le rythme, mais pas en train de